эбэ ага итилди битем. Эбэ балагаяга нар мине теретебе. Бу мен сашуум улааттаган артыс болуга ди. Хоз быстах были былыргы руку жейлер болу. Ну ан инде уакчо. Оны быга хам баран, онтан таксан келем баран жебили. Эбэ монно ого не табакты болур. Ну кайха да кайха бар, жогом рыхыт бага рыхыт бага ди. Онтан билем аны күз үескэ битем яка. Мин бу раха эвем хевидюр болата ки барта хевидюр деп курдук. Олим болана оор долох 5-6 хастак боттата же бу. Раха мен кыжык сына бар экпен булак тен. Онно кайдыр онно калан кабы дейбер. Сахар Республика тени төле артыга Александр Бурнашов репертуары гар билеген отучча урату обарас айылдан түчүлдан жүнү сергени үрдер. Онно народ бекке билер сака сынатын аяр куттак аксакалларын уран тылла сурячырын теңе биллер көстөр политиктер эмие баалы. Кинилер чүпчүлган камсаныларын үт мас түхерен ыларын теңе Александр айылга тендрилибит бир күчтек өрүтө бу кини куалахын ураты диапазона бола. Үдүктер кейдин жүрелен, ылан, тоен, кепсен, ипсен бардагына жакчы да атын кейи боларын буккуен бээте мунаксый бутуттан сака кейде күрен үрен сымнан сырдан келер. Пародия жанры ден осынын билинге эстрадага Кадыр эмин соготок үлери күндүкүн эп. Тоо жетак пене болгонда бул наха устук жанр. Амбастан бул жанры мен саха атырбы тартыга Петр Петрович Пестряков пародияларын көрбүтүм. Ону көрөм бараммын, маны бияка сахалар жеме пародия жанры дээн бар эбиттен өлкөтөн келбите. Ону бул Петр Петрович сагалаабыттыгуттан же кабаныламмын. Маны пародиялакы эне битти анаммын. Өйүмө катирен келди. Ол эң же бул пародияны пародияга кененин жайтына келем. Бурнашовтар жекерген 1979 жылдагы төрөбүт көлбөлөрүттөн мени хаңалас табагатыттан жукусу куракка көн кирбиттере. 11 састах Саша Иннегинен 200 номердегі сколаға 5 класс өрінәчіте болан қалыр. Олық түйеттен келбеті оға меңі бартын тірейін еді. Қорат түйін тірейін еді, сколыдың лұқын байтансы сколы. Үңірі өетін тоғатар дыбытты бір кем орғылырыр. Бұ көрдерінен ұрыт Саша әме әлерін керен расписанияға сөбілер ұруақтарын, музыканы, саха литературатын, историяны көрөт, элестене туратчы. Бұ... Екесіне бәрді ағыз қолаға бұ классқа 5 жылы бұға еремет. Ұрық болатыр әлетті. Куарат сыты коту оғылырыттан салда санатар сыйы, оғылырттын ханлык чорбойбат семей уал барыларын кытта тыл болан, аны кені көгіләтчі, тереятчі болан қалар. Білеген да дөрін-дөрін бірге үремет оғылыра сашыларын кытта көрсен, ұрыққыны, қойыққыны ақтыған ылалар. Картошка. Бола картошка, картошка үрелән битәмезде. Ата үре айынне айынны. Привет! Привет! Молодец! Привет! Привет! Молодец! Привет! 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 Самый лидер быт, самый активный барбытын тюмер тардар комсомол пионер ден тема ынырык күстях туох будет айта буллана биеха сочото аутон бачаңырлы хамай модный быт ажахай ухоженный ло орда аттен кини таннан келяны кыргыттан хаснер онну гуттан танна хатыр кудду кана бар мен онну көрөретим биехана билим даганда олох бихи гыттар быт наха активнайдар оксус патете отон кимдер кинитик патете наха интеллигентный артист артист бут кете бите дагна Хоно тута артистан, культурны үлебетен, девет кәзі, олық бұтын бардың тіриен. Алтыс кластан бұғы бейі сәшіп болағаны олық
культмассовый сектор. Сашала была мутката, джалдоджокуске театр дарантистов коваратан. Спектакль был тоже. Спектакль был на рельте. Билет от Лахартимин. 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 Он на волнаке, Саша была, они гнили на ногах-то, кёрси юмор, будто была школа. Беда на курсу не век пяти. Она будет для ухан арты, дети гар звони, когда на гран хан у школа, класс, класс, ясный гран. На России народная арты, на гран кёрси юмор один. Катаки хивит еще и байты, борстой байты, калимбияха. И кичаха бы хаке все обите, а хацкая бы тебе, а хацкая свеклина. У меня он тот, они гнили гурон, но наш ты бессевин. Ого, хаскут, кемнере, Махачи, комсомол, пионер. Благодар сыстын, сыстын айтырманы болу оқтағады. Благодар мені қаймайгынды оқырды болу оқтағады. Барабан дегі тағылыр. Ей, барабанчик, старый барабанчик, старый барабанчик. Раз, два, три. Маршрухала. Здравствуйте, мои дорогие! Господи, Саша, как вы надумали? Вы единственный мостик, который соединяет большой мир с нашей маленькой родной школой, да? А давайте споем. Дух патриотизма, он у нас был настолько силен, да. Что мы с вами, вот помните? Для него было всегда это его доброта и открытость, и отзывчивость. И потом для меня, кстати, было совершенно неудивительно, что он стал пародистом. Абсолютно неудивительно, потому что Саша уже в этом жанре работал в школе у нас. Тогда пародировал он известных людей. И на сцене, вот я прямо вижу, как он стоит на сцене и уже изображает, поет. Со школы у тебя проявился талант. Нина Дмитриевна с тех времен работает в нашей родной школе. Это преданный человек. Дайте, я думаю, дай вам Бог здоровья. Спасибо. И, естественно, много хороших учеников, как мы. И счастья, благополучия. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Саша. Спасибо, дорогой. Вообще школа гордится тем, что столько выпускников у нас, известных артистов, и они как бы у нас вот разделились на несколько прям поколений. Поколение Онегина Ильиной, Александра Самсонова там зачитала. А потом среднее, вот такое мощное, сильное. Петров. Вот Гриша Петров, Яна, Марина Силина. Вот, это как бы следующее поколение. И уже следующее поколение, это более молодых девочек, это Саина и Далана. Ну вот Саша, наш любимый. У вас место есть? Так, место это всегда, я говорю ребятам, самым ярким и талантливым, что это место для тебя. Да. Стремись к тому, чтобы твой портрет здесь оказался. Сынаттан түспет Саша, отчеттон болар арастырайынерге, кетемегай дәбәкке ұры болуын, үнкүй болуын, оғылу чепчекетік барытығар олырсын ихере. Же ол кемнерге көр күлі кереде пародияға бастықы қардыларын оңырыр. Нахал бы школьный фестиваль бы вот эти. Да. Он эти Галина не смогла они бить, не манна репетиция урок это халераннер. То кто сына это харан, то манна. Тургем бывает бить сына, бить да залга. Или это сын. Саша, иди, а ты скажи.
Астам бы породил латчигин. Вот такие корячины были не дир была. Мин артистский надо. Его надо так, Если а даже из балета дидин, и не баран такурскана дяче, манна кадет. Маша варны ди. Ну олой да. Ты не манну туром баран били лебеди на озере дидин, манна кана тан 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 тара тан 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 тара тан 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 тан. Саша бу алтыс класстан школа та сагаттан артист бу не лобби керин. Нет, ему на карах путерала ванну кестер. Та бу мина сплу бара тёрлар аркини, та саханар ётугар улаханны кепсир рекламалыр миханавана, та хохалы диханывын, саха легендарны рэхэта Марина Константиновна Попова, каланна рэхэттар бут ырэту тойгу хуак пиды чуи жоу маны кия аспат диханывын эмин. Ой да, ой кыргыттар едене тивестим, ол бердины татар тыйыс кыз минетим. Қазбегді нөмір бәйті тұспыл ұстықтарда. Олейін, мен құлығыра қандықтағаны нөмірбін, қандықтағаны артығы мұрытын тойығын чеп-чеге де ғана бақпын. Аң бастан болығана кеммен кенері бүлі ақпын нәді. Сөбілері кейін қанды түтті бөппін. Ана эстрадны искусство деген болғана олық күннеға сиекілеті деген аттылдар. Олығын болғана білігін маға шөйді ғылды қамсы ғыджар, тоя ғыджар артыстарын, хе білігін білемедірі ағалігін көйдір өкті ақын ген. Үтіктер кейі бір болғана мен кені құдды болан қалықты ақын. Мен кені олық оның олық оқты ақын ол білемеға ген. Олығын болғана қайда ғара кені қолыға, кені манерата, көрірі істері барата меға сиекілін өңе берілден қалар күндің болар. Біздікі меғы ұры дұқанда набатақ келерімін мен өйелі аспар. Бара қырығы байдырғы әбәккелерге ұнылдар әті. Мен қаларым әлдір әті. Оны сен, ойбан мен қалым шүкілі күн мұ күдді. Едәңі өті бәшісім дені мені құдырғадыр өті. Айы бәт. Толырым әті. Нарвапар жаммар. Үйдән өйәдәбін астынабын, мақтанабын, өчетаға кәмінге бейіға театр бұтылы құрызы бойы масыны бер біттірі. Небі өйәрін сақсаңнығы өйә болды бұт. Қанды бәрі мен қанды кәбейінен шуға аппаттыр әті. Манылар, ұлылар, ұлыт кенілі әйін шөпілі бола олар олар әті. Әң қырағын, қарағын, бөреғын деме өйә қузапқа, отымағы қытты. Оластар бар әлі әддім бәлдір әтімі. Бывает. Толырым әті, нұрғаппар жаммар, барғы туға құсы, айы бәт. Мен күжі күрейдім бұғылады. Әлдір әкінеме, қайыр әкен шедерің ұрбыттарыға тақымы, аңара-аңарама тақым бара адыта. Оныңна ғалы дүйеді, шақ ұрдына. Қайы жей өтті рөбіт, өй, баба тарбыр ола деп өтті өйен. Екістен тағысты. Көрігін сотық ол қатын, күн тақсыр соғар нұғайыр. Әжей марына бараққан наға үйрелеті. Әдігер, үйінік күніма, мен үйінік күнмаппын, үйінген ара туақтары не бағылдар әті. Ахары бардың, мен үйінік күнмат әтім дейін. Ол күнім баран сақай яқпыты. Ол ағыта бар болдыға дейін. Үйінік күнар боламын, үйінік түктер болдыған дейін. Әме үйінік туақтар әтейлер әме бағылдар әті. Братым Аркадий Весенин молодетігір, поэт Николай Попов тылдырғыр, о студент оғар бірден үрібін. Құрға
Эти Екатерина Алексеева, Оравтар, Аскалон Павлов. И для них еще и жену Кутылелябитин. Он тонкерин Галина Никитична Шахордина, бейха сюда еще и дыхами, бейхин Кутылелябитин. Сақа страдатын сулығын суала, әдір олан сағығыр, олуғ да отой атын сулынан салалла сыспыттақ. Оскола кәнеттен 1905 сыллаққа Александр Джукускайдағы музыкальны училище вокальны отделенен тұғыр үйріні кирбіті. Онтан икки хыл бөлем тин тута повеса келбит армияга. Яну танковый часка тилес бирим мин. Икки хыл наха шиды хулус пала абытым. Мин армия хаджамын эсэ бир интелехен эйден армейска училища барлықпын бағанан ханан келбитим. Армияга наха күстях дисциплине. Онна наха ырас таңастақтар. Бидді кей қойтабад. Олог барты наха чуоткай ынырык бередек. Офсайнын тугу режимин билемен жаха тутуға тывын. Итинне болан Аркадий Михайлович осколата наха күсте оролдах. Олог 15 минуте койтахын дейін кухаған, 10 минуте койтахын дейін олог кухаған, 5 минуте койтахын дейін олог жаалы кухаған дейін. Сәп олейін, мен ұхынды кенек өлеяп оламын эти режимға тутуғарға бәйбер наха лухан осколаны бұтым. Онна билингі артыста билингі чаттарыме анлық болықтарына ады бұлақ. Берәдек осын һөйлеймин мин. Җиһә берәдектәх булыктах, рас булыктах, утырының комулла хасы да комуллыктах, тебе куды моста булыктах, ите рас булыктах. Кеһәт түгел ит комнык кона халы булыктах, се итиндик берәдектер меха балдар. Ием даганы аны күзге мин ип бите. Аны растык туттарга, түгәнлек туттарга, сирахын түгәнне комуярга. Барда диндик. Сахая уан Александр Бурнашовтар, саха страдатын бир чагылкай сулустыра. Ханды бағары жекерген боларын күнді хембер тұлы қарағаны барты болар болады. Ото нол күнан баран, мен маңық чүгуен берерім әлбәқ болу дейханыдын. Ханды түгенге саңата ол қалан қалықыны көйгіл, ақылды тақсан қалықын сөп, әветер болағына атыңғар жиен көйен қалыққа теманы оларды мие қанады. Онан сен бір маңық бәй бәй аны маңық яғын күрдің тәңінен табығыларға хен оның аямдан кәлі әқбетті бей олық бұдығыр. Олықтырын ұлықын аңарын көліхір дүгер ғастролларға сұлджар жон, ұлу сайы, сөбілен, тоқтур, аймақтырын кереті саныр жонноғ болалар. Бұрны шофтар кепсен нәғ, семей, сир түрніге жону ордуқ чуғастық ұлыналар.
бүгін Александр бұз бұлан олын ғанысқаны күтті аттамыд әхелергер аяннатылар. Бейжегі бәрдегі стәяққа, әме Гаврил Ильичке болағанына ванер көбірінеуді бұл ғанелын. Саха сирен халухан, она была тон ханнык барар узка, ханнык бар түлбәти дәкне. Бу маннык туактар баллар. Улус сирейдере дина атылды. Дикәлле бит, беҗгәстә хатагыз гәне. Дикка. Хаймы парни җитеге. Хата бүген чөй бай халгын. Чөй бай погода. О! Еще его райгар сахалы кепсен, псен. Улус секреты дихакин, не зеркало улуса дем болыш. Гавриш Полана, а он из карын бус аннагар уллар бит этот киев тураш. Кинни билбет, биге иге битер билеги хамсир киер аха куоға була дихан. Вот так. Эй, саңара амақтына бан. Мачаас бар манны күджем, демону манны жону кетке көрсен мүйрен көтен. Пубеля охпун оттон. Ганя бурна шоптин ки аттывалар бу. Сахай бекке жекерген митер олохпутугар ганя динат даха улухан суолталах. Мин улухан билин суох, улухан таим ленскага шамчалар бута Гаврил Николаевич Маякунов тин ки. Иккис улухан Гаврил Ильич Александров тин болурор. Он нас сахаян, который на гашу иди гулялябит, беги бар сорок под Гаврил Николаевтин. Олин уз ганялар на гашу ей бо уз сахачал хай жанун аттарн, беги обади жарттин диен бо эхетин эхедиетин диен, беги ганялар шуй жаннар диен беги обтун ганди диен атта апусе. На хадер жигне айки хата, кабрусти. Куракин Куристана просто кло жигне эхети курдук шуйрен келер да кухат жердалыр. Onun kuruğak tabi. Döndü yürüdür kötüler ki bu okunlarda. Kayanda aktüs bol diye vettin. Okunan bana yürekte, döngü sühünün, ilim ya kadı yürü kötü kilağın da onluk cümle hüyanlar bu. Hep. Onu miyaya keler gün onunla. Manlık elde akbetinece sakalı halıgı cigni ahtiyam sayan bara vıtnağa şeydik. Hamanlık bu yürüldüğüt mundu. O çıta altın başçangırlıca bu şey vay. Nırık minni gəstir. Ondan aha. O deyim bu çoxana yiyen, ahlıqa yiyen bir yaka kora canı var. Manlı qas diyen vaq polda acıvet de. O sene min burdu qahı astığını hebiliyorum. Meyhan olana intereyini bakayı. Duruğa takar keyter takar dildir bat de. Мен үйнәйіні жүндік сөбілеген үйнәребін, подоколникке осының күтті үйнәр әлшебін жетіндік арағыны. Қандық бағарар тұғы мұндық бұрға себекке семетін оғыру тағының құтақпына. Менің ға жүндік үйнәр, ол ата болағына тоғындық әйен жүндік үйнәйді. Оны мен кепсетебін, кенерген анылығын, деп күрдікча Оны қолуға кәнінек өттігер, ұрайыр үйін кәмбер. Ондығынан жарықтың әқпін сөйіп дейін дейін қолу бұра. Үйін әйлері күтті бәкке доғырдығы бұн әдейін Александр сайының тұңыла дұғалын сыннена дөйді дұғар тақсар. Қаз білді айыр кеге қаға дүйі тақсы дейін бі бар. Оның маны тоқтауын береметі дейін бар. Оның дейінге мініме түбеспетім ағай болды ади. Ол күнен баран мен бұл қадыр бәйім ханабар әбіті дұу, қаян дағыны дөйді бар тақсамын, онтын мен күйі соғылауын. Мен дөйді мен қаңылас табағата, ем Капитолина Прокопьевна, ағам Валерий Емеевич, Бұрына Шовтар дейін, ұшыда дейдел яқы жұмдар. Өйір әқтердің бетінде ең қораққайын бар бұттар ол, ем мен әбе аға етелді бітен, әбе балағайыға. Оның тен үрба театра, сақа театра, үліп наға гастролылар, филармония артыстары еген олеген. Мен оғар дәқпеттен ол айтар артыстары маны Чуғастан көрін, әлбақта консердергер хаджаман, оның лағы. Александр Бурнашов, Айар Кейхетігер,
зала қағанда құранақ бол бар. Білеген эстрадаға келе қатангер парадиз суық. Сынағы тақсы ден аға түрген. Үшіғы ұрығылағы, үшіғы көстіміне, үшіғы көстілеғы болақына түргені. Жонға сергеға білдіған, онтан тақсан баран. Жабу үйе түгір мандық, жабу хүджар ден аға ұстық. Олеген болағына бұл тақсан баран манды хүджарға. Самый улахан бу артыска бар булактах кини киги буютнан ичуэй булута. Киги бейтин бу иитите кини уэляга тахма барта артыскияха сүз брыхан сенаттан бу телевизор неме радио неме хин билинде. Олихин бихин ропутын канал бу нахлаппыт, кайдах тағаны бу бутын ехин ичуэй майгылах киги маннык бу уэхэ бир кеменен ичуэй барта хиджар бұғылах тиянын.